Qanatlı arzular dağlardan aşa. Dostluq bu binanıñ mermer taşıdır. Tuvğanım, ne yerde yaşasañ yaşa, öz ana yurtuñda ölmek yahşıdır. Böyle sözlerni Çerkez Ali yaza. Halqımız tuvğan toprağımıznıñ qıymetini bilip, ana yurtumızğa qaytıp keldi. Bugün Tarih izleri programması qıymetli sırlarnı taşığan 30 köyüne yol alacaq. Grigoriy Moskoviç öz kitabında 1913 senesi keçirgen seyaatlarında bu köy aqqında böyle malümatnı bere, Köktöbelden 30 köyniñ arası altı vörst. Pek yahşı tegiz şosse boylap yol köyniñ içinden temiz evçikler yanından keçe. Köktöbelge üç vörst qalğanında yoldan 30 adım içeride, Qadıköy yol budkası yanında, Orman çıtırmanlığı ve yeşillik arasında gizlengen dülber ve keñ qoba bar. Mında acayip suvu olğan çoqraq fışqırıp tura. Kefeden Sudaq yolunıñ ortasında dülber yüzüm tipleri ve selbilerinen yaraşqan güzel manzaralı 30 vadisi yerleşken. Yuqarı ve aşağı 30 bu deñizden eki vörst avlaqça. Acayip dağlı manzara içinde turğan tatar köyçügi sayıla. 30 adınıñ manasını mında yaşağan vatandaşlarımız yahşı bileler. 1336 senesi endi 30 olğan. Neçün deseñiz, kelgen bir İrak, bunda hanlıq yapaydı Qutluq degen han, Qurtluq. O hanlıq yapaydı, o hana kelgen, razılıq alğan Otuzda yaşamaq içün. A birda Küçük Maryam camisi vardı, balaban çoqraq var edi. O çoqrağı o adam esalet dirbelleştirgen, direk saçqan, gül saçqan i orda da yaşayıp oturğan. Vobşem, o Qurtlaq oña razılıq bergen Otuzda yaşamaya. No, lâkin Qırımda üç tane 30 bar. Bilisiñizmi, bilmeysiñizmi? Bizim otuzımız tav otuzı deyler. Çöl otuzı bar Kirovskiy rayonda, Belozörka degen köy. İ üçüncisi bar Çernomorskiy rayonda, Staroselye deyler adını, o da 30. Amma neçün 30, üç tane 30 Qırımda peyda olğan, onı daa tapamayıq. Qartlarına köre bileyik, bu bizim Köyümizniñ otuzı 30 maaleden doğğan. Şimdi ise bu maaleler birleşip keñ bir köyni teşkil ete. Köyniñ ise efsanelerge köre lağabı da bar. Bu töpesiz saraydır, çünki köyniñ tögerek çeti divarlarnen, yani qayalarnen sarılıp, töpesi açıqtır. Köy sakinleriniñ esas işi yüzümcılıqtır. 30 vadiysinde şabaş adlı çeşiti ekilip, moskvalı meyvacılar şimalge yollamaq içün satıp alğanlar. Yüzüm bağçalarını yahşı hatırlağan Enver ağadır. O, aynı köyde 1934 senesi dünyağa kelgen. Bizim köyümizde otuzda eki dene kolhoz vardı. Voroşilov kolhozınıñ predsedateli menim rametli babamdı. Ekinci ekinci kolhoz da vardı. Babam çalışan kolhoz, kolhoz millionerdi. Bizim etot köyümiz Oğraçıda samıy episinden kerek bağ, bağça yapaylardı. Tütün de ekildi, çoq yerlerde tütün de ekilerdi. Öyle etip, köyümiz osnovnoy yüzümnen bağ-bağçadır. A şimdige baqqanda, köyümizde bağça bir bir dene bir yerde qalmadı. Bütün bağçalar yoq oldı, yüzüm bağları da şimdiki qalsa bir 40-45 protsent qalğan olsa pek yahşı, qalanlar episi ğayıp oldı. A o vaqıtte pek yaman yahşı baqılıydı, er bir yer bağ-bağça, daje bir kvadrat metr boş yer tapamazdıq o vaqıt, er bir yer bağ-bağçaya dolu. Öyle etip, babam yahşı çalışqanı içün Vsesoyuznıy vystavkada bütün kolhoz, bizim qorantamızıñ fotografiyaları Vsesoyuznıy vystavkada oldı, Moskvada. Vadiyniñ körünişi pek dülber. O, asırlıq tarihnen meşurdır. Keniş 30 köyü cenüpten deñiz seviyesinden 2100 futtan ziyade yükseklikte köterilgen ve ondan ğayrı Eçki Dağ burnunen, şarqtan ise Qara Dağ burnunen qorçalanğan. Cenkten evel Enver ağanıñ balalığı bu yerlernen bağlıdır. Ana ora o legenler, a o Balalı Qaya, ana o bir Balalı Qaya. O onda o barğanda may ayında yağmurlar yağsa, a o legenlerde suv yığılıp, güne çıqıp qızaydı. Babam avcılıq yapay, men onda barıp yuvunıydım. Ana o av körülgen o Qurbağan Qaya. Soñ ayvanda Mal Qaya, Qurban Qaya, legenler, daa çoq qayalar, obalar, olarnıñ episine barıp, balalığımızda bize interesno edi barıp, deñize barıp yuvunmaya, deñize barıp yığılıp-yığılıp barıp yuvunıydıq. Öyle etip Qırımda vaqıtnı pek yahşı keçiriydik. Otuzğa yaqın deñizlikte, şimdi Kurortnaya adını taşığan köyde er vaqıt arheologik tapılmalar çıqa. Belli türkşınas Vasiliy Smirnovnıñ qaydlarına köre, Altın Ordunıñ Qırımdaki idarecisi on üçünci asırnıñ soñunda 30 vadiysini ve limanını Venetsiyağa bergenler. Bu körfezde o zamanları Provant adlı italyan limanlarınıñ biri yerleşken. 1365 senesi 30 vadiysini cenevizler zapt eteler. Menbalarğa köre, on doquzıncı asırnıñ başında 31 kiçik köy olğan. 1805 senesi mında 40 hanede, yani evde, 172 insan yaşağan. Şimdi ise Kefe sıñırlarına kirgen şeer şeklindeki qasaba sayıla. Bu yer ise 1945 senesinden soñ Şebetovkağa çevirildi. Mında eki biñden ziyade insan yaşamaqta. Qırım Devlet vilâyet arhiviniñ malümatına köre, Rusiye Qırımnı zap etkeninden soñ topraqlar pomeşçiklerge berile. Tavriya guberniyasınıñ statistikasına köre, 1865 senesiniñ birinci yarısında Kefe uyezdi Taraqtaş volostınıñ 30 köyü eki ayrı uçastka olaraq, Yuqarı ve Aşağı Otuzdan teşkil olunğan. Anda 114 hanede 433 insan yaşağan. Köyde ise nemse degirmenlerine beñzegen sekiz qanatlı yel degirmeni çalışqan. Bu adiselerden bizim halqımıznıñ çoqusı Türkiyege icret etkenler. Ulu Vatan cenki arefesinde köy mekteplerinde 518 talebe tasil alğan. Mektep vardı, daje mektep hoz, hozdan başqa yerlerden kelip bizde oquylardı. Bizde mektep vardı. Öyle onuncu sınıf biteren mektep vardı. Sadikler vardı, episi vardı. Arabistan nesinden oqudılar, analar, qartanalar işte episi oraza tutıp, musulmançılıq Quran oquyıp, o Quran, Quran-ı Kerim oquyıp, öyle olar oraza tutıp öyle oldı. Soñ ise cenk başlana, köyge ise nemseler kirip keleler. Bizim köye nemseler geldiler yedinci noyabrde, 41-nci yılda. Olar kelgenini biz eşittik de, balalar bize interesno, çapıp çıqtıq, ne geliy, nasıl geliyler eken öyle de. Çaqıp tsentre çıqsaq, köpür patlatqanlar. Qurbanqayayı patlatqanlar, orada Qurbanqayanıñ taşları tap yolnıñ üstüne öyle egilip duruydı. Bizimkileri bundan ketkende patlatıylar nemçeler, toqtatmay orada. Soñ barsaq, birinci orada o qayalarnı temizleyip, yolu açıp geliyler, birinci bir sekiz, on dene mototsikl tröhkolösnıy, episiniñ üstünde üçer adam, Şoför arqasında avtomat, ardındaki avtomattan, yanında oturğanda pulemöttan geldiler. Olarnıñ ardından tankler, tanklerniñ ardından dolu-dolu maşinalar, soldatlar geldiler. Geldiler, köpür patlanıq, köye kiramaylar yani. Soñ kimdir olara podskazıt etti, Teran aşağıdan varsañız, özenden keçmek mümkün diye. Soñ olar ondan barıp geçtiler. Geçtiler, biz uje qorqıp eve qaytıp keldik. Eve qaytıp kelsem, baqsam, ne yapayım? Azbarımızda bir taçanka duruy, üç at cekilgen taçanka duruy. Öyle qapıya da baqsam, qapımızda üç tane etot, krasnoarmeyskiyler oturıylar. Öyle yaqın ketsem, bir tanesi podpolkovnik, oturıylar, olarnıñ da yanlarında avtomatlar. Anam olarğa aşamaya çibergen, içmeye çibergen, aşayıp içip oturıylar orada. Burada aman barıp selam berip bardım. Uje nemisler geldiler köye dedi. A, uje geldiler, da geldiler, ana onda geliyler. Oy-oy-oy dep aman çapıp çıqtılar, oturdılar arabalarına, Leninkaya oturdılar. Episi pulemötları, öyle azlen çıqtılar, o vaqıt üç tane nemis mototsikletnen geldiler, kak raz camınıñ yanında oturayıq biz. A burada cami olsa, biz yanında oturayıq. Oraya kak raz perekröstkağa kelip, üç mototsiklet duruylar. Yahşı da ellerinde avtomat tutıp turmaylar eken. Bular aman qapıdan çıqqanda atıp çıqtılar, o Leninka öyle sallağanını bir denesini öldüramadılar. Soñ olar aman çıqıp Qurban Qayaya qarşı da Qurban Qayaya qarşı kettiler. Bu nemisler olar atıp qaçtılar, bular ardılarından quvıp bardılar atıp, bir kimse öldürmey öldürmediler. Olar öyle de kettiler. Babam niçün olar kelgendir, babam rametli partizanlara yardım etkendi. O cenkke ketmeyip köyde edi. O partizanlara yardım ete eken, bir tay vaqıtlar ketken soñ kimdir satay onı. O partizanlara yardım ete diye, soñ onı nemisler arestovat etip, Eski Qırımğa ketip qapaylar. Eski Qırımda ne qadar yatıyor türmede, soñ bizimkiler uje nastupat etip kelgende nemisler qaçanda, Onda spisok yapaylar, söyleyler, bu qadar adamnı atacaq bile adamları, bile adamları Germaniyağa alıp ketecek diye. Rametli babam da atılacaq spiskaya tüşey. Nu, çıqaranda aşıqıp çıqarıylar, em onda bir tanışı bar eken, o tanışı sağ olsun yardım ete de, babamı atılmacaq yere geçey. Öyle etip o atılacaqları ataylar onda, a böyle atılmacaqlarını Germaniyağa alıp keteyler. Yolda ketende Bular endigi napayıq, napayıq, napayıq Rumıniya tiyarına varmastan vagonnıñ dibini parlayıp, öyle aylanan yerde skorost poyezd tiyarın yavaşlayanda qaçaylar üç adam. Qaçaylar, dağa kireyler, bir kün ne qadar yürüyler dağda, nu, ondan soñ olar gene de nemisler tutıp, gene de qapaylar. Qapaylar Rumıniyada. Rumıniyada da ne qadar oturıylar olar türmede, soñ Bizimkiler gene de basıp baranda, bombit etkende olar Ruminiyada türmeden qaçaylar. Gene qaçıp, bizim soldatlara ögüne çıqıp, ellerini köterip sdavats ettiler, qorqmasınlar bizden diye. Soñ söyleyler olara, türmede edik biz, türmeden qaçtıq diye. Aman, srazu buları da alıylar armiya. Srazu giydiler armiyskiy forma, beriyler tüfek i poşli olar da barabar nastupat etip, Nemisleri quvmaya. Vatannı qorçalamaq içün 30 köyünden sovet ordusına ve iş batalyonına 924 adam alınğan. Olardan 185 insan cenkte vefat etti. Menim babam qırq ekinci senesi dördünci iyülde elâk olıy. Vot, vızıvayu ogon na sebâ. Men bir dane bu kitapları çıqaran pisatelden tanış oldım. A bu Çeçuran kvartirasından, okazıvaytsa, olar tanışlar eken. Olar onda kelidi. Soñ menden soraştı, Naşiyev, soñ o ketirip a bu kitap maña berdi. Bunda menim babam, bütün babam soyları cenkte elâk oldı. Bizde dört yaşında balalar predatel olıp çıqtıq. Horluqtan keçken öz yaqınlarını coyğan köy sakinleri, hususan qırımtatarlarnıñ başına 1945 senesi sürgünlik tüşe. Saat ekilerde, üçlerde eki dene soldat kelip, qapımızı tüzetken, avtomattan urıp, pencereyi urıp qırıp, A nu, predateli, sobiraytes, petnadtsat minut, on beş daqqa size, davayte on beş daqqadan, davay, yığılıñız da, aman çıqıñız, diye. Soñ epimiz ağlayıp, ağlayıp, qart, qartanam, anam, eki kelem bardı. Nu, almaya şey, on beş daqqadan ne ağrısı, qorqıp, ağlayıp, mağlayıp, öyle de iterip, netip çıqardılar bizi. Öyle etip akitip, mezarıñ yanına yığdılar bizi. Mezara barsaq, baqsaq, dört köşesinde pulemöttan duruylar. Bütün etrafında da avtomattan duruylar soldatlar. Öyle etip bütün köyü onda yığıp, obed vaqıtlerinde alıp kettiler Kefiye. Polutorkalar kelip, olarğa oturtıp, öyle bir-bir üstüne, bir-bir üstüne adamlarnı oturtıp, Kefiye alıp ketip, soñ Kefiye alıp ketip, mallar taşıyan öyle yahşı, yaramay, yaramay vagonlara da öyle bir-bir üstüne öyle itip, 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 itip doldurdılar. Öyle etip Kefiye alıp kettiler. Biz ne yaptıq, niçün bile eken, tolko bizim köyü bile yapqan, yapaylarmı eken, bizim ne oldı eken diye öyle tolko laf çıqtı. Er kes bilmey ne yerden olğanını. Ana öyle etip, alıp ketip vagona mindirdiler, o vagonda da öyle zordan, zordan oturıp, öyle bir-birimiz öyle yan-yanaşa yatıp, öyle de kettik. Bir qaç kün ketken soñ, açlıqtan, hastalıqtan, o vagonnıñ içinde aşamaya bir şey yoq, içmeye suv yoq, ava, bütün pencereleri örtük, öyle etip başladıq qartlar hastalanmaya. Hastalanıp başladılar ölmeye. Öyle çöl olğan yerde toqtalıydı, bir saat hatıra vaqıt bereylerdi. Kimiñ eger de pişirmeye şey nesi olsa, şeyleri, qazanları neri olsa, barıp öyle taşlar neler qoyıp bir yerden ağaç ne tapıp pişireylerdi. Sürgünlikten soñ tamırları 30 köyünden olğan vatandaşlarımız qabristannıñ aldında açlıq ilân etip, yerlerini qaytarmağa tırıştılar. Otuzaq yolu mına şu lümanlar açtılar. Biz de keldik. Balalar piketirovat etti qazaqlarnıñ mezarlığınıñ yanında. Men daa orada olarnıñ mezarlığı olğanını da bilmeyim. Men de olardan beraber oturdım. Men de piketirovat etip başladım köyümiz içün talaşmaya. Mına epimiz talaşıp başladıq köy içün talaşmaya. Bir daa Medine ablamdan aç olduq. Men dedim, aç oldım, Medine abla, dedim. Paramız bar, almaya bir şey yoq. Stolovaya bardıq, sekizge on daqqa bardı. Barsaq, bile, bile, nam kuşat nado, покушать пришли. Niçego netu u vas, dedi, dlâ vas, dedi. A orda men başladım ökürip ağlamağa. Men mektepte zaslujennıy uçitel olıp çalıştım da, bunda kelip bilem. Mından, dedim, bir yere ketmeycem, dedim. Ölsem de, qalsam da, bunda qalacam, dedim. Aqmescitte qardaşlarımız, olar da men kibi çekişeyler. Legeniñ içinde Amerika beren produktalar bar. A o produktaları soñ maña dediler, siz ne kerek o, ne, ne dedi, ne kerek dedi size o köy dedi, qışlağa baracaqsıñız dedi, kel a bunda dedi, uçastka al da biznen beraber ev yapıñız dedi. Men dedim, Aqmescitte qalmaycam, men Otuzda qalacam. Printsipialno a bu bize aş bermegenleri içün qaldıq bunda. Qaldım mında, basa-bas talaş, topraq talaşı, topraq talaşı. Yüzden ziyade köy sakinleri talaşıp, öz maqsatlarına yetip, tamır topraqlarını qaytardılar. Köyde ise yetmişten ziyade ev alındı. Sadiye hanım da yedi tamırlı evine nail oldı. Kene de çoq vaqialarnı başından keçirgen evler bugün de saqlanıp turalar. Olar merkeziy soqaqta yerleşeler. Soqaqlarda evlerden soñ, şimdi çalışmağan çeşmelerge közüñiz tüşe. Evelleri Qurban qayanıñ artından olğan çoqraqtan köyge suv yolları keçirilgen eken ve bu yerlerniñ suvı şifalı ve lezetliginen ayırılıp turğan. Afsus ki, şimdi köyde dört menba saqlanıp qalsa da, amma iç birisi çalışmay. Köyde 2002 senesi halqımız cenkten qaytıp kelmegen 30 köyniñ askerleriniñ ruhuna bağışlap, merkezde hatıra abidesini tikleyler. Bu insanlarnıñ kömülgen yerleri de belli degil. Topladı, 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 qoyan soñ uruslar keldiler. A ço, dey, olar çoqlar, biz azıq. Soñ a Tegaran namısı soylar, dey. Ya biz urus olıp bunda on bir, on eki qoranta yaşadıqsa, olar biñlernen yaşadılar, ebet, olar çoq olacaqlar, dediler. Onda urus familiyaları da vardı onda. Onı ayırmadı o erif, episini yazdı, urusın, tatarın, bolgarın degen kibi yazdı. No, gene de yardım etti. Amma selsovet vardı da, şimdi yoqtır endi selsovet. Onıñ raisi yardım etti, oplatit etti parasını, ondan o qoydı. Köyniñ eñ qıymetli inşaatı bu Allahnıñ evi, camidir. 1783 senesiniñ qaydlarına köre, Köyde bir cami olğan. 1864 senesi ise Yuqarı malede ve Küçük malede insanlarnıñ sayısı artqanınen eki cami öz işini alıp barmağa başlay. Camimiz qartlarıñ nesine lafına köre, eşitkenimizce, 1912 yılda cami qurulğan. Bu ükümet kelen soñ, perestroykaları, bizni sürgün etken soñ, perestroykaları qoştılar camiye. Soñ minaret vardı ögümizde, sağ tarafta minaret dur edi, o minareti bozdılar. Minareti bozdılar, soñ biz 91 yılı köçip kelen soñ, 91 yılı, 91, 92 senesi biz endi bunda qayttıq. Qaytıp kelen soñ bu camiyi 90, menden ögte rametli Abduraman ağa, Abduraşidov Abduraman, din cemiyeti reisi 2004 yılda bu minareti qura, ya bu şimdi turğan minaret 2004 yılda qurulıy. Soñ cemaattan toplanıp camiyi bu sıfata ketirdik biz. Kraskaladıq, o yanını yaptıq, bu yanını yaptıq, içine mihrab, minbar. Bir kimse yardım etmedi, cemaattan barabar qoşulıp özümiz yaptıq. Şimdiki nede 350 qoranta yaşay. Şimdi ise 1700 qırımtatarlar içün cami tek güzelleşe. Sovet devrinde klub ve kinoteatr binasına çevirilgen inşaat musulmanlarsız horlandı. Şimdi, elbette, bir cami tiklendi. Şimdi 30 köyünde imamlıq vazifesini Arsen oca alıp bara. Cuma namazına kimerde bir 40 adam oluy, işte, kimerde bir 30 adamaca tüşiy sayısı, 50 adamda da geçiy sayısı, işte, bile. Biz kurortta da yaşayıq, onıñ içün işçiler çoq o yana bu yana qatnaylar, musafir oluylar ya da musafirler bizde oluy, oña köre. Bayram namazına Allaya çoq şükür camimiz dolay. Ramazan ayında sabah namazları da qılınıy, Allaya çoq şükür. Az olsa da cemaat geliy, teravih namazlar qılınıy. İşte yaşlarımız geliy teravih namazlara, qartlarımız endi kele almay. 500 dane adam sığar, sıq-sıq olsa sığar inşallah. Odalarımız, dershanemiz var, subet eten odamız var. Kirgeniñizden işte bunda sağ tarafta. Kuhnâlarımız var, iftarları keçirmeye. Arında qartlarımız işte tırıştılar, ellerinden kelgen qadar bir müzey yapıldı Celâl ağanıñ yardımınen, Allaya çoq şükür. Bu minbardan mihraplar yaqında yapıldı. Elbette, cami binasında 30 köyüniñ tarihiy ayatını aks etken kiçik bir müzey çalışa. Köyniñ eñ qadimiy fotosuretlerini de bu yerde körmek mümkün. Yerli sakinlerniñ yaşayış turmuşı aynı resimlerde aks ettirilgen. Ondan ğayrı, cenk iştirakçileri yaşlarğa örnek olıp kele. Aynı yerde köyniñ medeniyeti ve sanatı ile tanış olmaq mümkün. Köy sakinleri evlerinde tarihiy digerlik olsa, mında ketirip böyle tögerekni tizdiler. Amma kelecekte bu müzeyni başqa bir binağa köçürmege niyet eteler. Camige kene qaytsaq, köy sakinleri ve balalar içün aftada bir kere Quran dersleri alıp barıla. Elbette, iftarlarımız da keçirile. Aş azırlav ve suhbet odaları da mevcuttır. Köy insanları ise ertece kelip, beraberlikte iftarğa azırlıq köreler. İş qaynay ve episi ana Vatanımızda, eñ müimi Allahnıñ evinde olıp keçe. Caminiñ tışı güzel olsa da, bazı tamir işlerni talap ete. Eñ birinci İstesek, birinci abdesthane yapmaya isteyik. Çünki abdesthanemiz bizim cami içerisinde, camiden keçik abdesthaneye. Oña da Allaya çoq şükür, oña da şükürler olsun. İsteyik tışarıda yapmaya abdesthane, kerek, çünki camimiz balaban, musafirler çoq oluy, kurort nerde yaşayıq, abdesthane tışarıda olmaya kerek, birinci. Ekincisi, qışta suvuqça oluy camimiz, qıyın oluy. İşte cami, namaza kelgende üşüyler, cuma namazına da üşüyler. Bile beş vaqıt namazına da kimerde bir beş vaqıt namazına olmasa da keliy işte, musafirler keliy, özümiz keliyik, suhbetleşiyik salqınca. Ale sıcaq pollar yapmaya planımızda var, inşallah. Gaz keçirmege kerek, Allah qısmet etse, işte Celâl ağamız, din cemiyeti reisimiz çapqalay, inşallah. Sponsorlar tapılsa, Allah qısmet etse, olsa, buyursınlar. Savap qazanmay istegenler, yol açıq. Camini halqımız er vaqıt beraberlikte, temizlikte tutalar. Anda meyva terekleriniñ er bir çeşitini tapmaq mümkün. Allahnıñ evine kelgen er bir insan bu güzellikniñ saibi ola. Şu muqaddes Ramazan ayınıñ qıymetli künlerinde 30 köyüniñ imamı halqımızğa muracaatta buluna. Allah bize farz etti, beş şarttan biri, İslâm şartlarından biri, Ramazan ayında oraza tutmaq. Gelecek Ramazan aylarına yetiştirmeye nasip eylesin, inşallah. Bu Ramazan ayında orazaları episini Alla qolay-qolay keçirmeye nasip eylesin. Savaplar çoqça qazanmaya tırışsınlar. Savaplar çoqça qazanıyıq, çünki Ramazan ayında nasıl çoq savap qazanmaya çaremiz olsa, o qadar da çoq günah qazanmaq mümkün. Alla yaraq etsin, Alla ondan saqlasın. Biz epimiz, yine qaytarıp söyleycem, bu dünyada Allah razılığını qazanmaq içün yaşaymız, inşalla. Birinci, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem degen sözlerinen, Yaşañız bu dünyada sanki bir vaqıt ölemeycek kibi, amma azırlanıñız o bir dünyaya sanki yarın ölecek kibi. Onıñ içün biz musulman olaraq o bir dünyayı er vaqıt aqlımızda tutmaq kerekmiz. Allah episine hayırlısınan Ramazan ayını keçirmeye, orazalarını tutıp, teravih namazlarını qıldırıp, iftarlarını yağlı-yağlı keçirip nasip eylesin inşalla, kelecek Ramazan aylarına yetiştirmeye nasip eylesin inşalla. Bu köy sakinleri öz köylerini pek sevip, ana-babasından qalğan digerliklerini asrap, kelecek nesilge 30 köyünen bağlı malümatlarnı bermege azırlar. Eñ müimi, bu insanlar çoq qıyınlıqlardan keçip, kene de Vatanımızda yırlay. Qadife yastığım yoq, Yurduña bastığım yoq. Ne basarım, ne körerim qara da gözlüm, Evelki dostluğım yoq. Evelleri köy yaşayışında lağapqa büyük bir emiyet bergenler. Bir adamnıñ soy-sopı ve kim nasıl maleden olğanı munasebetinden lağapnen tez tanılğan ve tapılğan eken. Lağap körünişine, kiygen urbasına, yapqan işine ya da tabiatına köre uydurılğan. Meselâ, közleri yeşil olğanı içün Yeşil Ablâz olğan. Endi toyğa keçemiz. 30 köy sakinleri qızlarnı er bir taraftan, Kefe, Kezlevden de alğanlar. Birinci künde qız öz balalığından toplağan boğçalarını köy qızlarına köstere. Üçünci künde oğlanlar atlarnı kiyindirip, quşandırıp, başına da qalpaq da kiydirip yolğa çıqqanlar. Ve eñ müimi, atlar saqallı olmaq kerek eken. Buña köre, evelleri qızlar böyle beyitni de uydurğanlar, Mıyıqlı turğanda saqallığa kim barar? Demek, atlarnı insanğa beñzetkenler. Böyle şaqalı ve adetlerimizge köre toylar keçirilgen. Şimdi de halqımız toy yapıp, adetlerimizni ögrene. Qara deñiz, yol beriñiz, biz Qırımğa gidecekmiz, dedemizden miras qalğan yerlerimizge varacaqmız. Böyle sözlerni 30 köyüne bağışlap Nuri Emiraliyev yaza. Bugün biz ise ana toprağımızda yaşap tarihımıznı bilmek kerekmiz.